Эһиги туһаан биэрини көрөҕүт, өссө төгүл үтүө кэһэни. Бу иннинээҕи түһүмэхпитигэр тыа сирин кэлимник сайыннарыы тосхолтула кэпсэттибит, оттон хас биирдии киһи төрөөбүт түөлбэтэ тупсаҕай нэһилиэгэ ыраас, чэнчис көрүҥнээх буоларыгар кыһалыннаҕына, хайдыытын туһугар олук уурдаҕына үлэ түмүктээх буолар. Бу түһүмэхпитигэр бэйэлэрин күүстэринэн нэһилиэктэрин хайыннарбыт, үөһэттэн көмөнү кэтэспэккэ турууласпыт нэһилиэк туһунан сырдатыахпыт. Холобура, мин Горнай улууһун Маҕарас нэһилиэгэр тахса сылдьан кыратыттан улаханыгар тиийэ бары нэһилиэк тас көстүүтэ тупсарыгар күүскэ ылсан үлэлииллэрин бэлиэтии көрбүтүм. Оҕо аймах сайыҥҥы кэмҥэ күлэ-үөрэ оонньууругар өссө 2000 сыллар хаҕылыныыларыттан ыаллар бэйэлэрэ оҕо оонньуур балаһааккатын оҥорон саҕалаабыттар. Ол материалбын көрүөҕүҥ. Горнай улууһун Маҕарас нэһилиэгэр биэс түөлбэ үлэлиир, онтон иккитигэр оҕо оонньуур былаһааккатын олохтоохтор бэйэлэрин күүстэринэн тутан үлэҕэ киллэрбиттэр. Бу Өркөн түөлбэ олохтоохторо Максимовтар өссө 2003 сыллаахха дьиэ кэргэнин түмсэ түһэн оҥорон саҕалаабыттара. Дистоварда маһынан бэйэбит оҥордохпут. Быйыл Быйыл хаччы көрүллүбүтэ. Благоустройство сылынан. Ол онон Эбии площадкалар. Инвентарь говка генер лаһаммыт. Өркөн түөлбэҕэ 60 дьиэ баар. Кэнники сылларга эдэр дьон бу түөлбэҥэр дьиэлэрин туттар буоланнар сыллата дьон ахсаана элбээн иһэр. Ону кытта оҕолор да элбээн, бу былаһаакка күннэтэ оҕо чуопчаарар саҥатынан туолар. Түөлбэ бу манна кумах кутуутугар харчынан көмөлөспүтэ. Хас биирдии ыал үстүү мөһөөҕүн кыттыһан. Уонта таха прицеп кумах кутуллан бу хайаатыбыт чиҥэтэн биэрдибит сирин. Настя Карташова бииргэ төрөөбүт сурдьуларын аҕалан оонньооторун оҕолору кытта алтыһарын олус сөбүлүүр. Бу былаһаакка тутуллуутугар кини эмиэ сэмэй да буоллар кылаатын киллэрсибититтэн астынар. Ол ол самый сөбүлүүр площадкабыт нарынна эти аха сырылыбыт, хачыллыбыт, ин раз анньуулары бартын анньуубут. Сүүрбэттэн тахса сыл устата Айтал түөлбэ биир бастыҥ үлэлээҕинэн ааттанан кэллэ. Сүүрбэччэ сыл ыра санаа оҥостубут оҕо оонньуур дьон-сэргэ сынньанар былаһааккатын быйыл дьэ олоххо киллэрэн астынан сылдьаллар. Төрүбүнэ элбэх маны кыраас оҥоһуктарбын оҥороммут кырааскатын бу барытын оҕолорбут кырааскаластылар. Мин бэйэм оттон бу оҥоһуктарбын бу чуурканна бэйэм оҥортообутум. Ону ити оҕолорум бэйэлэрэ маннык кырааскалаан ыйан кэрдэн биэрэбин, ону чэ бэйэлэрэ итинник үөрэ-көтө кырааскалаатылар. Иги тугу бу оҥоһуктары кырааскалыыбыт. Бу көрүүлэрбитин тупсаран игин биэрбиппит, мусорна игин оҥорбуппут. Ол кэттэн бу хибэккэ олоппуппут. Онно оҕолорго диэн ынах хаачыл оҥорбут Тара игин. Былаһааккаларга кэлэн көннөрү оонньоон эрэ барбакка араас хабааннаах тэрээһиннэри ыыталлар. Толуллар эйгэни харыстыырга, айылҕаны таптыырга чыычаах уйаларын оҥортообуттара. Ити курдук Маҕарас түөлбэлэрин үлэлэрэ сылтан сыл күүһүрэн иһэр. Олохтоохтор олорор түөлбэлэрин тупсарыыга үлэлэһэр буоланнар нэһилиэк тас көстүүтэ биллэ тупсубут. Олег Кулесов, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Горнай. Ити курдук оттон Горнай дьоно Маҕарас олохтоохторо бары түмсэн, кыратыттан улаханыгар тиийэ үлэлииллэр. Итиэннэ оттон бу биир өттүнэн ылан көрдөххө, оҕо иитиитигэр эмиэ улахан суолталаах. Онон түмсүүлээх буоланнар нэһилиэк тас көстүүтэ хайдыытыгар бэйэлэрин кылааттарын киллэрэллэр. Үөһэ Бүлүү улууһун кииниттэн 10 километр тэйиччи сытар Кэнтик нэһилиэгэ биир бастыҥ үлэлээҕинэн, тупсарыы халаатыгар үчүгэй көрдөрүүлээҕинэн биллэр. Үөһэ Бүлүүгэ Манчаары оонньуутугар бара сылдьаммыт биир идэлээхтэрим эмиэ Кэнтиккэ сылдьаннар бу нэһилиэк хайдахтаах курдук сайдан уонна тупсаҕай көстүүлээҕин сөҕө-махтайа кэпсээбиттэрин бу кэпсии тураммын ахтан санаан кэллим. Хэттэ үстэн тахса нэһилиэнньэлээх сиргэ бэйэлэрин күүстэринэн нэһилиэги сэргэхсэппиттэр. Кэнтик нэһилиэгин тас көстүүтүн билигин биһиги көрөн ааһыаҕыҥ. Биһиги билигин Кэнтик нэһилиэгин баһылыга Валерий Валерьевич Николаевы кытта кэпсэтэбит. Олег, үтүө кэһиннэн. Валерий Валерьевич, Кэнтик нэһилиэгэ тупсубутун, олоҕо сэргэхсийбитин туһунан үгүстүк истэбин, ити ситиһи олохтоохтор түмсүүлэриттэн диэн этиэххэ сөп буолуо. Кэнтик нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ сүрдээх түмсүүлээх, Үөһээ Бүлүү улууһун бөһүөлэктэриттэн оттон атын бөһүөлэктэртэн хаалбакка улахан түмсүүлээх бөһүөлэк дии саныыбын. Тоҕо диэтэхпитинэ, бу үтүө дьыала чэрчитинэн биһиги тысячнай объект тутуллан киирбитэ, биһиги нэһилиэкпитэ 2016-ҕа 14 сылтан хаалаан үлэлэһэн, нэһилиэк күүһүнэн 2014 сыллаахха үбэ-харчыта тиийбэт буолан фундаменын түһэрээһиҥҥэ уонна каркааһын турар үлэтэ барбыта, онно нэһилиэгинэн 400 тыһыынча уу хаччыннан хомуйбуппут уонна 16 сыллаахха бу киирэрбитигэр нэһилиэгинэн туох баар төрүттээх үлэлиир дьоннор 700 тыһыынча уу хаччыннан хомуйбуппут. Уонна оттон ол таһынан буоллаҕына бу көрөрбүт курдук кэннибэр турар 2015 сыллаахха сквер ветеранам Великой Отечественной войны тутан киллэрбиппит. Мантыкабыт 2016 сыллаахха Золотая осень выставкаҕа Москваҕа золотой медаль ылбыппыт. Уонна бу 2016 сыллаахха эмиэ бу кытыыбытыгар тутулла турар детская игровой площадка тыа хаһаайыстыбатын гранынан тутуллубута. Устойчивое развитие сельских территорий иһинэн оҥоһуллубут программанан местных поддержка местных инициатив диэнинэн бу объектар тутуллубут. Ол курдук былырыын эмиэ бу үп министерствотын иһинэн программа поддержки местных инициатив диэн программанан былырыын хаамай хантраанны уулуссабыт Николаева уулусса оҥоһуллубута 900 метр уонна быйыл эмиэ конкурска кыттаммыт грант ыллыбыт 1 миллион уонна нэһилиэнньэттэн 205 тыһыынча. Уонна оттон бу итер үлэлэргэ буолбакка биһиги оттон нэһилиэк дьоно сэргэтэ туох баар хоботунньуктарга уонна оттон бу дьонно көрөллөрүн курдук туох баар көстүүлэргэ чап устара бөһүөлэгэ буоларбыт быһыытынан бу кованное ограждениены оҥортоотубут. Бу нэһилиэкпит устарын көмөлөһүннэрэн уонна бу Үөһээ Бүлүүгэ дылы хуолбутун оҥотторо Үөһээ Бүлүүбүт улууһун хаалтата оҥортото уонна оттон бу озеленениеҕа бөһүөлэк ыраастаныытыгар элбэх үлэлэр бардылар. Уонна оттон биһи хаамай биир түмсүүбүттэн Үөһээ Бүлүүгэ былырыын барбыт Хүббэһис Манчаары оонньууларын юбилейнай Хүббэһис Манчаары оонньууларыгар Кэнтик нэһилиэгин олохтоохторо лаппа үчүгдүк открытиеты кыттыбыттара. Ол иһинэн биһиэхэ бөһүөлэкпитигэр хабылык хаамыска бу многофункциональнай центрбытыгар буолбута. Уонна туох баар республикабыт халалтата биһиги оскуолабытыгар, детсадпытыгар түһэн ыалдьыттаабыттара. Уоннаттан кэлэн барбыт дьоннор барыта сэргээн, дьоннорбутун ханаабытын өрө көтөҕөн, хайҕаан махтайан махтайан уонна хайҕаан барбыт. Сайын нэһилиэккэ үлэ буолуохтаах. Сайыҥҥа биир күн кыһыны хатар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Онон билигин туох үлэни ыыта сылдьаҕытый? Ото биһиги нэһилиэкпитигэр оттон билигин хаамай хүрүн бу 2010 сылга түөрт улахан үлэбит туохтаан турар, былааннанан турар. Ол курдук Хуол оҥоруута эттибит уонна үтүө дьыала иһинэн быйыл программаҕа киирэммит спортивный зал үлэтэ хаалыныахтаах. Ити Минфин иһинэн оҥоһуллубут граны 1 миллион ылбыппыт, онтукабыт суола аукционнарга бара тураллар. Ити үс үлэбит аукционнара билигин бүгүҥҥү туругунан аукционнара бара тураллар. Онтон бирбит тыа хаһаайыстыбатынан эмиэ бу местных инициатив диэн ылбыппытыгар сквер поколений диэн бу бөһүөлэкпит хаамаһын сквер поколений фонтаном диэн оҥоһуллуохтаах. Оччо ити үлэлэрбит былаанынан тураллар. Ити үрдээх улахан үлэлэр билигин аукционный документациялар бердилер дааны күһүн диэки түгэр оттон оҥоһуллан бүтүөхтээхтэр буламы. Энигитинэн Кэнтиги хайдах сайдыы диэн көрөҕүнүй? Кэнтиктэр буламмыт оттон элбэх инники өттүгэр оттон хаһан баара хайдыы курдук ол курдук бастакытынан 2010 сыллаах нэһилиэкпит социально-экономическай программалары ытыгар ситэриилэри эбиилэри киллэрэн биэриэхпит. Ол буламмыт оттон биһиги хаамай тутуубут өттүгэр буолар социальный объекттарбыт тутууларыгар хуолларбытын оҥоһорооһун уонна икки квартиралаах специалистерге дьиэ тутар булааннаахпыт, летняя водопровод, уонна оттон бу хака эрин хайдыытын кытары тэҥҥэ биһиги бөһүөлэкпит эмиэ тэҥҥэ хайдыһан иһэ диэн былааннаахпыт. Уонна оттон хака хирин хиэринэн эрдэ былаан баҕата оҥорбокко аа-дьэ былааннарбыт туолан истэхтэрин аайы бу телевидение таххан биллэрэн иһиэхпит диэмит. Валерий Валерьевич, иһитиннэриҥ иһин махтанабын. Өссө да түмсүүлээх буолан бу курдук үлэҕит таһарылаах болун диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Дьон көҕүлээһинин өйүүр тосхол ааспыт сыл биһиги республикабытыгар пилотнай бырайыак быһыытынан саҕаламмыта. Манна түөрт улуус, Хаҥалас, Үөһээ Бүлүү, Чурапчы, Уус Алдан улуустара уонна Жатай бөһүөлэгэ кыттыбыта. Республика хааһынатыттан бу бырайыакка анаан 32 миллион үбүлэммитэ. Түөрт улуустан 32 нэһилиэк кыайбыта. Дьон бэйэтин көҕүлээһинэ, үбүлээһиҥҥэ кыттыыта сүрүн условиета. Муниципальнай тэриллии 5 бырыһыанын дьон бэйэтэ хомуйан 3 бырыһыанын үбүлээһиҥҥэ кыттыспыттара. Нэһилиэнньэ бэйэтэ мунньахтаан туох хайа бырайыагы олоххо киллэрэрэ сөбүлэспитэ. Итинник мунньахтарга нэһилиэнньэ 10 бырыһыаны кыттыбыта, олохтоохтор харчынан эрэ буолбакка, өссө матырыйаалынан, үбүнэн уонна үлэнэн көмөлөспүттэрэ. Онон бу тосхол дьоҥҥо туһалааҕын, ордук көхтөөхтөрүн бэлиэтииллэр. Онтон быйыл 2010 сылга уопсай бюджекка пиэхэ 500 миллион солкуобай баар. Ити буолла республика барыта кыттар. Дьокуускай куорат кыттыбат, атын улуустар, нэһилиэктэр бары кытталлар. Аны условиябыт кыратык уларыйда. Былырыын 1 миллион биир проект буоллаҕына, быйыл буоллаҕына 1,5 миллион да буолан сөп. Ити буоллаҕына хотугу арктическай улуустарга, тоҕо диэтэххэ кинилэргэ транспортнай инфраструктуралары ыарахан, сыана да ыарахан, ол иһин биир проект кинилэргэ 1,5 миллион буолар. Уопсайа быйыл 502 заявка киирдэ. Онтон була кыайбыттара булан 451 заявка. Уопсайа 376 муниципальный тэриллииттэн. Быйыл буллааны 500 миллион солкуобай республикаттан бар буоллаҕына, спонсордар, муниципальный тэриллии харчыта уонна дьон хомуйбут харчыта уопсайа 194 миллион буолла ити. Уопсайа буоллаҕына чаҕыны 694 миллион буолла. Проект уопсай буоллаҕына туга ханна барар харчы диэтэххэ, ити буоллаҕына местный тэриллии вопростарын быһаарыыга. Холобура, хаамы көрдөхпүтүнэ активный буоллаҕына ити спортивный площадкалары тутуу, оҕо оонньуур площадкалары, нэһилиэктэр тас дьүһүнүн тупсарааһына, уу водопроводтары тутуу, дьиэлэргэ итии уу киллэрэр проекттар барыта була местный назначениелаах вопростар эти проектка кытталлар. Республикаҕа тыа сирин сайыннарыыга үгүс үлэ барар, араас тосхоллор, граннар үлэлииллэр. Оттон олоҕу сайыннарыы күүһэ түмсүүлээх буолууга сытар дии саныыбын, онуохаттан түмүстэххэ нэһилиэк инникитин туһугар диэн үлэлээтэххэ хайдахтаах да ыарахан мэһэй буолуо, туох да уустук харгыстыа суоҕа дии саныыбын. Биһигинниин бииргэ буолуҥ.